এই যে পতাকাটা দেখতেছেন, পতাকা এটা হচ্ছিল এই আরকান আর্মির, যেটা মিয়ানমার সন্ত্রাসী আরকান আর্মি আছে, এদের পতাকা এটা দেখেন। এটা বাংলাদেশে, যেটা বৌদ্ধ রাখাইন আছে, এরা কি করতেছে? এখানে সবাই, এখানে Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre, ar kessú Mog terrorist, Mog bagir hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Tóile age onoráre aññí hon topic loiyóre, hon mouzu loi hotá hoiyúm de yían onorá title ottú kessú buzí faijjó. Añára Ruáinggare Bangladece kúb deri ólloti modot gorí gorí aiyédde, fura Ruáingga zatiye zano, hás gorí zetará siyasi gorédde asé añára Ruáinggalla, etará beci zane. Añára Ruáinggalla Bangladece hoddúr foijjonto modot gorí aiyédde hían. Tará zeddúr modot goríbo gorók, yá mogor tará buzí faijjé dé Bangladece añára Ruáinggare hoddúr taráttun modot gorón accíl dé hían. Tóile aññí onoráre yíanottún kessú din, ek mac loti ódde ekkán hotá fottí barbar hotá hoitó saái dé aññí. Bangladecór zennán Cottogram leka asé, Cottogram hían Mog bagiye lei félaibóu. Zeéne Mog furíkka, Mog terrorist asé, etará hámaka lei félaibóu. Yían guarantee diya. Añára hámicka maró aññí Allattú magi dé, ó Allah, tui añáre din híin ó daháiyore modot goríc, zeéne Arkan lei féledde Bangladec gorí agóri saái dekké, héndilla Cottogram lei féledde yían añáráre dahá cénkoi hámicka aññí dua gorí. Añár fura Ruáinggaye dekíba. Deká cúru óiye. Cottogram lei félabou de hían Mog bagi zeéne Mog terrorist asé, etará miss call diyé. Zennúa añárár Bormár mazé Bouddó dormo mani ókkolé faní kéla de ek bosóre ekbar. Ibár mazé Bangladecór zennúa Cottogram Bandarban leka asé, Rangamati leka asé, héçe cúndor gorí onorá bidiyó dekódde híin eriya. Cúndor gorí tará Mog bagir bouta tulí, Bangladecór bouta tulí, ó bazi ókkol, duniyar mazé ki hímmot. Bangladec mazé Cottogram noó, Bangladec guñça lei félabou de, Bangladec guñça zodi ke de féla noforé. Arkan Armyre héñtte tuáñra hoiyó na. Bec deri nái bái, yián cómo, hom time. Entezar goró. Allaye sát de de, siri no de Bangladec, Bangla hotár mazé hoó, Allaye eggúa time di saá de, beri de de noó saiyó. Etará zettór mazé añára Ruáinggare norom faiyé, ze úñragun úñriló Bangladecór hókumote, añára Ruáinggare direct, ki hoó de, añárar hotár mazé hodún, ítara hoit kélai de, hoit kélai de añárar loi. Ruti bana duwa, ya guri loiyóre, fidá bana de, endilla gorédde añára Ruáinggare loi. Kene iyót, kene endilla, kono endilla, besa kina códori, códori. Ó bazi ókkol, ó mor Ruáingga zati ókkol, hotá iín social media mazé nohoibar mana. Añáre, añár murubbi ókkole beci mana goré, mogor añáre mana gorí rakí nofaribó, añáre zahiri hoi felaiyum, añáre guli gorí faribó de. Ó bazi ókkol, e Bangladece añára Ruáinggare zulum gorédde, genocide gorédde, fañçiye háñce mane háñci roide noni, añárar hotá boson hoó de, hoó de fañçare zogorar fañçiye háñce hoó de, ó fañçi tolla eddin asé. Endilla eggúa añárar hotá boson hoó. Zettór mazé yá tará Arkan lei félai faijjé, Arkanottú 14 án thon tará lei félaiye. Tará hínor mazé hókumot gorér, hókumot bogarai. Duniyai no manók, duniyattú manibar honó dorhar nái tarattún. Tarár loi bútore Bangladecót de códori gorér no dekó niki, siment, luwa, zedún tarattú hánar zinis, hátiyar lagini, beggún Bangladece der. Duniyai tarár loi zahiri zodi ke códori no goillé yó, guforon sáte beggúne gorér. Arkan hoó de yían hírar Arkan, cúnar Arkan héen goillé no, hían hírar Arkan. Añárar Arkan hían hírar. Tóile tará de, tarár modot gorér, yalla asor mazé ai, faní kéla diyé de Bangladecór mazé zahiri hoó diyé de añára Arkan Army, Arkan Army háñs findi, e faní kélar mazé Arkan Armyr bouta tulí yían añárar. Yá Arkan Army lei félai de Cottogram-ore. Ze za taré guli goríbo, hó, tuáñra sai, hétarare bouta lamao sai. Ó hímmotolla Bangladecór, Bangladecór hókumot ókkol. Bangladecór fura hókumotor government-ore hoóidde, sai tuáñra muthá Arkan Armyr bouta gán lamao sai. Añárar Abu Ammar sáb Bangladecór mazé hañdi motódde kanunor hélaf óiye border cross goijjé, kanunor hélaf border cross goijjé, dóri gola felaiyó. Yar age age héndilla laráittú hátiyar hándot loi loi Bangladecór mazé Mog farail de. Kessú gorí no faro. Bangladecór Arkan Army Mog terrorist íne Tuáñra Bangladecór hókumotor guli goijjé dé, hókumotor átor mazé guli foijjé dé, kessú gorí no faró. Pablikore guli mari mari féle dé, kessú gorí no faró. No goró dé, tuáñra dhoró, tuáñrar Bangladec gura hári laibo dé. Cúde Cottogram no, Cottogram de tará dafala foribó, kúci óite dafala yó no ni. Yá tuáñra zodi ke héndilla power ola, héndilla himmot ola Mogore no dhoró dé, héndilla himmot ola óita buli. Bangladecór ekkán Cottogram ekkán township híyan ekkán híyanor mazé zaiyóre tará bouta tuli faní kéla dhún dhún guli fúra fiskol feñzol loiyóre faní kéla dí no faittó no ni. Ó Bangladecítta báin ókkol, noromoré úille gom no. Ó tuáñra noromoré kiyólla sibi dé só. Añára yó Allaye zindigi bosór eddúilla no rakíbo añáráre. Cómo añárattú eddin aibó. Aññí fura Ruáingga zatir muúntu boiyóre hoóidde. Fura duniyar mazé zedún añár bidiyó sór, onorá beggúnore hoóidde. Añára Ruáingga ettefak óite, añára Ruáingga Arkan faite bec thaim nái. Añára Ruáingga zedin Arkan faiyum, hédin Bangladecítta báindore hoóidde, Bangladecór pablikore de hókumotor beggúnore hoóidde. Tuáñra Cottogram basai no faribá, tuáñrattú Cottogram hámaka Moge loi félaibo dé. Tuáñrare hottór plan ókkol lagai diyóre añáráre cóño gora báiye só. Tuáñra Mogor planore buzí no faró. Moge hoiyé dé tuáñrar zenne Ruáinggar bútore dhoóñr dhoóñr ókkol asé, hátiyar dóri dé dhai ókkol asé, iín tuáñra dóri golai félo. Tuáñrattú añárar loi gom táito mone hoilé, tuáñrattú Ruáinggare wabes dito mone hoilé, tuáñra tarár hotá mainno, ói buli thári zode Mogore. Hénko tará cúndor gorí añárar dhoóñr dhoóñr zenne lidar ókkol asé, kessú mari féla báiye, kessú dóri féla báiye. Ehón añárar Abu Ammar oddón ziyonor bútore. Tóile iín tuáñra Thume Naingor uggúa planore báfi no farire tarár polisir mazé tuáñra goli giyó goi diya. Kintu tará goittó laiggé dé ki? Abu Ammar hoóde íba ki? ARSA tonzim hoóde íba ki? Ruáinggar mujahéd hoóde ín ki? Ódin buzíba dé tuáñra. Zedin tuáñra Cottogram Moge loi félaibo, hédin tuáñra buzíba dé, añárar Ruáinggar bútore zedin hátiyar dóri loi dé mujahéd accíl, iín Bangladecólla ki accíl, híin Bangladecólla denát accíl né ki accíl buzí faribá. Giyó dé bosór 8 macór mazé, 9 macór mazé, 9 macór 1 tarikor mazé, 6 tarikor mazé añárar Abu Ammar sáfe zennúa bidiyó lamail. Hé mazé ki hoil? Ó Arkan Armi Mog bagi, Mog terrorist, tura Arkan no cúde, Bangladecór Cottogram sók dilé tuáñra sók niyalai félaiyum. Añára tuáñrar héçe de maijjum héen gorí thára asé né? Tuáñra Abu Ammaror gólai dé no, tuáñra denát báñgi félaiyó dé. Tuáñra ARSA tonzim félodde no, tuáñra bol fúrai félodde. Ó buzá ókkol, añárar Islam dormo duniyar mazé zedúne maner, iín beggún begairot ói zargói dé, bedanai ói zargói dé. Añárare kafer ókkole añárar gín, añárare zulum gorédde, añárar óta añárare zulum gorá bade thiañ loi besa kene óde añárar musolman ítalla. Zedún duniya yián mazé zedún Islam dormo manúic asé, 57 musolman dec asé dé, hín bade yó e 190 sóman dec asé dé, éçe fottí decór mazé musolman ókkol asé. E musolman iín thiañ loi besa kene ói zagói. Étalla aijja añára eddúr fissá fori giyói dé, aró boóut fissá zaibar asé. Añára zodi ke ettefak no ódde óile. Hás gorí lastor mazé yó aññí Bangladecítta báindore ódde ar hókumotore hotágan abbar hoiyúm. Ó báiyain bazi ókkol, tuáñra Ruáinggare endilla durbol no tháijjo. Añára Ruáingga bezudot foriyóre durbol ói giyói dé. Añárattún sára nái dé. Añárare kuththai félai dé. Añárare kuththai félai baade añárar bezudot mazé félai diyé dé tálla aijja añára durbol ói giyói dé. Aró añárar zennín mujahéd ókkol añáralla self defense goríbo dé ódun añárar zennín mujahéd ókkol asé, iínoré tuáñra átot loiyóre añárar Ruáinggare sára faite no do. Onorá to zano, hín onorá añárattú fua foredde no, to añárar Ruáingga zati fúnibolla hoóidde hotá iín. Tuáñrar moksús, tuáñrar báfani óilde añárar Ruáinggare endilla háñcco rakón. Tuáñrar zoriya añárar nam Bangla, Bangili hoiyóre dhake dé. Añárar kelab kiyór Bangili? Añárar homaz kom, tuáñrar, añárare homaz kom, tará galali gorí faitto. Homaz kom, tuáñra báca héen gorí faitto. Añárar ki dhake dé tará? Añárar bafdadar amolottu fúni aidde, Moge Bormaye añárare Bangili hoi dhake dé, tuáñralla buli. Tuáñra Bangladecíttalla buli añárar izzot fana. Tuáñra Bangladecíttalla buli añárar nationality giyói. Tuáñra Bangladecíttalla buli beggún óiye dé. Tóile tuáñra aijja hé Bangladecítte ki goijjó dé añáre? Yala añárare dóngco goríbolla Arkan Armir hotá dóri, añárare tuáñra right faite no dór, añárar lidar ókkol mari felor, añárar lidar ókkol dóri felor. Beci gorí request gorí hoiyum, aijjó thaim asé, añárar Abu Ammar mori no zagói, añárar Abu Ammar óde óde tuáñra zindilla gorí dóijjo Bangladecóttun, tuáñra lizai, sá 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 lizai, tuáñra Arkanor faáror mazé félai dógoi. Añárar fuain, Ruáingga fuain hoóde hín, meçit forok, fanit forok, fal di tíya zaiboi. Tuáñrar sá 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 lizai Arkanor meçit mazé félai dógoi. Añárar Abu Ammaroré, añárar Abu Ammaroré añára ziyata Arkanor mazé abbar dekíte sai. Añára to saá foribó. Tóile buzí faribá de uáno, añárar Abu Ammar tuáñra danar de híyano bái faribá. Yá bái faror tuáñra, tuáñra Cottogram yá dekára foribó ni? Tuáñrattú yá noóile 10 bosór larái gorá foribó Arkan Armir loi ri. Ei Mog bagi hín loi Cottogramor mazé. Acá gorí de tuáñra fottí ekzon úñciyar ói zaiba buli Bangladecór hókumotoré hoóidde hás gorí. Tuáñra dec basai no faribá, zená Cottogram leká asé, yián NDI ódden, NDI bol diyóre Arkan Armir áta, óde Kukusin zennú asé, héçe dai, hétarale miyai lefá laibó. Kukusin zennú asé, híba lede Arkan Armi Mog bagi loi uggúa. Acá gorí de onora fottí ekzon úñciyar ói zaiba buli. Ehón aiyé añár Ruáingga zati, añár bái boin, maa boin, baf bái. Añárar Ruáinggar bútore tonzim asé de, gura gura gún dhahañth asé de, dhahañth asé de híin ódde dóille 11wá. Sine de dhoóñr dhoóñr sine de sairgúare. Kissú ARSA, RSO, ARA, Islami Mas, añára beci sába ende ei sairgúare siní. Tóile ei sairgúare zodi ke añára ettefak gorí diya foribó óile ki gorá foribó de híyan añára fottí ekzone zani. Onoráre ekkána gufoniyo bútor uggúa hotá hoói. Zennún añára tonzim ókkol asé, alhamdulillah, añára acá goijjílam, añára mukórottú galali goilleyó, kissú báiyainde galali goilleyó, añára fottí ekzonor acá, zennún añárar mujahéd ókkol asé, sairgúattún 11wá tonzim. Iín beggún ettefak óibo buli añára beci acá goittám, ehóno acá gorí. Tóile añára muúmikká dekídde acá furon óibo de híyan dahá zar. Añárar RSO tonzim zannú asé, 1980 duiyot bandíl de uggúa tonzim, etaráttun kessú hóra maincór zoriya, hóra komandaror zoriya, tonzim híbare dhéila mikká báñgi felail. Ehón dahá zadde tarár bútottú uçér, alhamdulillah, Arkanolla ham goríbolla. Yiánor mazé añára furá Ruáingga zatiye dua goijjúm. Añárar fottí uggúa mujahédolla. RSO uggúa óiyore Arkanor mazé zon mani ARA yó giyé fán. ARA tarálla konekcon uggúa. Nobi Sonor guruf zenno hoó noóriya. Tóile Islami Mas, Islami Mas de honó hazor noó. Ende Islami Mas nam diyé de, tará ki goijjé de añára de hoói no fari. Tará goijjé de, dhañthi goijjé de asé, manúic dóri dóri maijjé de asé, Bangladecór kemor mazé insáf goré de asé, Islami Mas bóle, insáf gorí de, tiya guná loi de asé, eddúr be asé de. Tará Arkanolla bañdí de noó. Ók, Arkanolla tará no bañdíleyó, acá goijjum de tarár bútore yó héndilla 200or uore 250 lóti fuain training diya asé. Aññí héndilla hóbor loi. ARA mazé asé 77 zon fuain, beggún átiyar ola. Tará bader cóñço hísabe manúic rakí no farer. RSO mazé asé 500 manúic. Beggún zodi ke mili e thaimor mazé añára Arkanolla ham gorí reng goillé Mog, nizamor mazé tará zagar mazé Bandarbanor elakar mazé Rangamatir mazé azaibói goi. Kintu tará zaga yián, tará zaga ditálla, yián añárar far añárattú lagibó héen keén no yar age. Sammuaye, Cottogram amader, Cottogram amattú lagbe, Cottogram haró bafor noó héen keén no ni. Tuáñra de hotá iín fúinno. Óde óde tará zagar mazé taráre duñra de félaiyum. Incáallah, kúb hom thaimor bútore añárar murubbi ókkol fottí ezzone dua goró. Añárar mujahéd ókkol zendilla muk diyé ettefak óibolla hoiyóre, héndilla ettefak ói zaibólla. Yián onoráre báñgi suri no hoilam de, yián hoddúr sóiyore buzí no faillám de tálla. Añárar tonzim ókkol beggún abbar héndilla boçók boi, héndilla ekku fúañti Arkanor mazé zaiyóre ham goríbolla héndilla tará toiyari lor. Eén óile alhamdulillah, yián añára bicí kúci óiyi, hóbor yián fúni. Onoráre hotá yián zanai dilam, fottí ezzone dua goríba, incáallah, añárar dec añárar óibo zodi ke añárar tonzim beggún zendilla báffe, añáráre honikka modot no goríbo de yián tará buzí faijjé. Bangladecór mazé añára dhairek doriyar mazé báci zaibólla zuk goijjé, añárar lidar ókkol beggún dóri félaiye, añárar RSO báiyain, ARA báiyain, Islami Masor báiyain, íte báfi no fare age. Mane tará lidar ókkol kiyólla dóri félaiye báfi no fare, yar last mazé zaheri zat mazé ógiyoi, Arkan Army loi uggúa óiyore cúndor gorí tará añárar Ruáinggare dhoóñr gún dóri, Mogor gulam hísab gorí añáráre besi félaibolla zuk goijjé dé. Yián zettót mazé añárar tonzim ókkole buzí faijjé, Ói añárar ela, añárar thengor mazé añára tíyai. Za asé taále añárar ham añára goijjum en hoi tará toiyari lor, fottí ezzon Ruáingga dua goríba. Acá gorí de onora aziya añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Añár hotá eddúr mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyó só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.